cih la i sakna om mah bangin ah, a ban zom to lai ni in ah mate, sawt lo in ah Gam Min Thang piak ding hun hong tung dek ta hi cih tawh Topa min phatna nei khawm ziahziah lai ni maw. Tang lina hehpihna tawh suaksak hi lo. Topa bawlsa vantung gam hong tun ciang i Topa mu ding mate, hong pai manin, Topa hong pai manin ah eite in ah vantung gam a mu dingte hi hang. Halleluiah. Khatvei tang lina thangah takin ah sa lai ni nei guai. Vantung gam a mu nuam vive a tuni in ah ei teng i teng ah mate, Topa maipha a zongte hi buang sam hi ciangin ah i aw neih khempeuh tawh Topa min phatna nei khawm lai ni. hong pai tak ciangin ah vantung gam lawm ah mete amah tawh a tonkhawm thei, mangkhawm thei, kim ciat ding mimal kim khat ciat i biak Pasian in ah a thuphate pia tek ta hen. Tu-in ah theme song. Manpha Sabbath maw. Happy Sabbath. Hong pai nai lote i ngak kawmin ah ei a kipanto hi pah ni in ah, tu-in ah Mission News genna Siamah Seni a cial, Jesu min tawh sam hi pah ni. Lai Siangtho, tuni Lai Siangtho simna hong nei pak ning maw. Tuni pen, tuni a hong chairman hong ding dingte hong ding man loin kei ginloh sa nek kha a ci dan hi in ah. Paikhiatna lian 32, a neu 31 le 32. Tua ciangin Topa kiangah Moses paikik a, hih mite bawlmawhna lian lua mahmah si. Amaute in kham pasiante a bawl khin uh hi. Ahi hangin tu-in amaute mawhna maisakin na maisak zawh kei leh na gelhsa laibu panin kei hong phiat in, a ci hi. Topa kammal simna tungtawnin ah biak Pasian thupha pia suk ta hen. Tu-in ah Mission News a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni-in ah gamdang tangthu kong gen ding pen a lamdang mahmah zato cih hi-in ah, September ni 13 maw, Zambia gam ah maw. Muate, Muaji pen naupang siavuan bek tham lo-in ah pawlpi sungah pawlpi upa makai khat zong hi-in ah, ama nasep pen ahih leh Chintada Lumumba Adventist Hospital ah hi-in ah, hih zato hong piankhiatna zong pen lamdang mahmah khat hi ci-in ah, Pasian hang bek hi ci-in ah pulak phapha uh hi ci. Chintada Lumumba in pen Zambia gam khuata khat ah hausa khat hi-in ah, aman pen tua khua a mate pawlpi neu khat pen leitang 24, acre 24 leitang khat pia hi. Hih pawlpi, hih kipawlnate in zato lianpi khat lamin ah tua a zato pen bangcian a len dingin ah maw, Adventist, ei pawl Seventh Day Adventist te a puh hi ci. Tua hih zato in ah cidamna bek tham lo-in ah Pasian nuntakna maw, kha lam nuntak nadingin ah thu upna lam a khan nading lunggulhna lian mahmah nei hi ci. Muate in ah Adventist zato innpi ah Zambia khanglam khua khat ah om in ah, tua bangin zato innpi khat ah pen Seventh Day Adventist te in ah hih len ding cih a lunggulhna uh pen a hangin ah zato bangte, zato dangte bang lo-in ah hih zato pen sumzonna zato hi lo-in ah, a met a ngah a kisem, a met a ngah zah le a zat zah uh pen maw, a kituak dingin ah sum zek uh hi. Kum khat a ngah zah uh le a zat zah uh pen a kituak dingin ah sum zek ci. Khuasung mite bek tham lo-in ah, hih khuakim khuapamte in ah zong mate a noptuam nadingin ah hih zato pen amau, tua ruan a mi khempeuh in ah a noptuam nadingin ah hih zato pen hong lam uh hi ci. Hih banga a sepzawh nading pen lunggulhna lianpi nei in ah Muate in genkhia hi ci. A lamdang mahmah zato khat hi ci-in ah kiciamteh hi. Hih zato honpawi ma in ah Adventist te in ah kongkhakte le kongkhakte a kipan tuilakna teng na bawlsak uh maw. Zambia President in Adventist thuzui mi khat hi in ah hih zato ah amah zong huhna tampi tak a piakhia pa hi ci. Muate Northern, Muate in ah Northern Zambia ah pen Union Conference ah amah pen cidamna lamah makaipi khat hi ci. Amah pen Pasian nasepna a kihel in ah sum zong tampi tak piakhia pa hi ci. Hih a kilamna innpi zong pen amah in ah ama neihsa maw tawh sum tampi tak piakhia in ah a kilam zato inn khat hi ci. 2023 kum a kipan in ah hih zato pen kizang ta in ah President Hakainde Hichilema in kumpi huhna pia dingin a kamciam in ah hih kumpi huhna pen ngah theih uh leh meiset le misibuk pen lam ding ci-in ah lametna nei maw, gelna nei in ah Zambia gam ah pen meigi na lo in ah gampuate ah zong guahtui tawmna hangin ah amau pen mei ngah lo maw. In ah kha nga khit ciangin ah meiset le misibuk kizang thei pah in ah hih zato in ah pen khuasung mite bek tham lo in ah hih khuaveng khuakim khuapamte in ah noptuamna ngah thei uh hi ci. Hih mite in noptuam nading a i huh theihna ding pen kisam mahmah hi ci-in ah tua banga mapan khopna hangin ah pen mi tampi takin ah noptuamna hong ngah uh hi ci. Tua ciangin ah hih zato a neih ma uh pen i khua khat, amau khua pan zato pen tai 50 le tai 5 bang hi-in ah tua banga Cinate in pen a hun lapa kikhoi thei lo maw. Cina mawtaw pen khat bek om in ah hih Muate nu mahmah zong pen amah zato in ah amau khua tawh kigamla ahih manin ah zato kitung man lo in ah amah zong pen zato om nai lo ahih manin natna tawh maw zato a tun man loh manin ah nuntakna bei lawh hi ci. Tu-in ahih leh hih zato ah pen puansawpna le mei an huanna ding maw kisam lai hi ci-in ah Muate in pulak hi ci. An huan bukte pen cina bek tham lo in ah cina mite om nading maw, natkhoi mite in a zat nading kisam mahmah khat hong suak hi ci. Africa gamah pen mi khat peuh cina in a om ciangin ah amau khua pen kihuh mahmah in ah i inn khatah mate kipanpih ngeingai in tua dana om in ah zato ah mi khat om le zong mi nga le guk bang paikhawm in ah tua bangin ah a kihuh mahmah hi khat zato hi ci. Amau khuapte pen maw kihuh mahmah hi in ah tua le amau pen puansawp set zong nei nai lo in ah puansawp set pen neih dingin lunggulh in ah tu in ahih leh amau puansawp set nei lo in ah singkung nuai peuh ah cih dan in ah amau puansawp hi ci. Tua ahih manin ah tu kuata pen amau Muate i nasepna zato ah maw tua a puah nadingin ah tu kuata sum kipiakhia ding hi ci. Lungdam. Mission News kician takin a gen nang neihsak Siamah nu tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pasian min phatna Nu Nem nute hialsam hi ni in ah tua kikal in ah sumpi donna nei ni in ah hong donsak dingin ah Pa Khaipi Nuamnuam pa le Pa Khaipi Huainu pa sumpi apna Sianu mah tawh a nei hi pah ni. Happy Sabbath. Tuni ko zong Pasian min phat thei dingin ah hun hoih hun manpha hong pia Pasian tungah lungdam ko masa ung. Tuni kong lasak ding uh pen ahih leh zekai nai lo hi a cih tawh Pasian min phatna nei kawm le thang pe nuam ung. ချစ်ခြင်းတရားများ ငတ်မွတ်နေမှောင်ကမ္ဘာထဲမှာ လူသားအားလုံး ချစ်တာမျှော်လင့်ခြင်းပဲ။ ကမ္ဘာကြီးမှာ ရင်ဆိုင်ဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ပျက်တွေကြား နောက်ဆုံးသောနေ့ ရောက်လို့ပြီ သင်တည်ထားစရာ မြေကြီးလှိုင်းများ တိုက်ခတ်လာ ကိုယ်တော်မြတ်တော် ခိုလှုံပါ နောင်တတရားနဲ့ ခင်ရှေ့မှာ ဝန်ခံအပ်နှံ ကျေးဇူးတရားအား ပေးခဲ့သူ ယေရှုခရစ်တော် သက်တည် ထာဝရလမ်းထဲ ပေးခဲ့ပြီ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ဆိုးလွန်းတဲ့ ဒီကမ္ဘာကြီးထဲမှာ ဝန်ခံစွန့်လမ်းပါ။ နောက်ကျသေးဘူး သူ့မေတ္တာရင်လိုပဲလေ နောင်တတရားနဲ့ သခင်ထံ မြန်တမ်းလိုက်ခဲ့ ခိုလှုံပါ နောင်တတရားနဲ့ ခင်ရှေ့မှာ ဝန်ခံအပ်နှံ ကျေးဇူးတရားအား ပေးခဲ့သူ ယေရှုခရစ်တော် သက်တည် ထာဝရလမ်းထဲ ပေးခဲ့ပြီ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ဆိုးလွန်းတဲ့ ဒီကမ္ဘာကြီးထဲမှာ ဝန်ခံစွန့်လမ်းပါ။ Sumpite apna nei ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, ka nuntaknate uh nisim nangman nong kem a, accident theihna, na theihna ah om hi mah taleh ung Topa, nangman nong kem a, tuni na Sabbath ni siangthote ka muh ngei nai lohte Topa aw, nangman nong muhsak kik manin lungdamin na min siangtho hong phat masa ung. Topa aw, lungdamin tuni in ah tukuata a dingin ah Muate i zato nasep nading, a huh, i huh nading sumpite hong kidong hi ung. Hih sumpite in ah mi tampi takin phattuampih a, cinate a dingin ah hi taleh hih sumpi a tawm hangin ah a man nei sumpi nong suaksak ding deihin nangma khut muanhuai sungah Jesu min tawh hong ap ung Pa Pasian aw. Pasian min phatna hong neihsakte hi taleh, sumpi dotna hong neihsakte a kipan apna hong neihsak a tanote biak Pasian thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah khan kikhenna lamah a pai a kipan hi pah ni-in ah, a khanghamte, a laite, naupangte a ngeina khan kikhenna hun hi sak ni. Khat leh vekpi-in ah Happy Sabbath. Happy Sabbath. Koi tu kal sung Topa hoihna i mu hia? Mu mah hang mate. Khat veivei ciangin ah nuntak ziate, i tuahkhak thute deih a bat loh hang, limtak ngaihsun kik pha leng Topa hoihna tuate kawmkal ah Topa in a hoihna tawh hong tuam veve hi. In ah Topa hoihna tawh a thakin ah khatvei Sabbath thak khat i mu thei a, lesson-te zong kikum thei ding i hih manin ah i biak Pasian min i phat hi. Halleluiah. Khai le, i lesson-te kipan to nuam i hih manin ah ki-apna khat nei ni in ah, Sia JK in ah ki-apna hong neihsak le maw. Topa zahtakna tawh i vekpi-in ah i mitte si ni. Itna hehpihna tawh kidin kong biak uh van khuapi sungah teng Pa Pasian, Topa tuni a Sabbath ni siangthote thupha nong pia, cidamna, nudamnate tawh kong dawnsak, kong nuamsak te manin na tungah lungdam kong puak uh hi. Tu-in zingsang lesson hunte ka simna dingte uh ah nangma Kha Siangtho in lungpilna, lungcimna hong guan in, ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngenin, ka thu i tuh dingte uh, ka thusim dingte uh na khut vanglian sungah ap ung Pa Pasian aw. Lungdam ei le. Khai le guai, tukal i lesson a thulu pen bang hi photphot a le, kinaupang dot photphot ni. A thulu bang a le. Ok, lampialna le mawhthumna. Lampialna le mawhthumna. Nupite khat peuhpeuh in ah hih sungah kua teng thu kigen a le, a lampial kuate hi a, a mawhthum kua hiam? Kua nong gen thei uh tam maw? Ok, a lampial pen Israel mite ahi na. Tua khit tak ciangin ah bangci lampial uh ai le photphot ah i lesson i hong genna a lampial uh pen bangci lampial uh a le. Ok, milim bia ahi na. Lungdam ei, tua le hih tangah thumna ei le a thumsak kua ahi a le. Ok, Mosi in ah hih mi a lampial a mipihte a dingin ah thumsak hi mate. Hih pen a tom in ah hih ci gen vat leng i tom kaihna pak ci ni maw. Lungdam ei, guai la, lesson sim mahmah hang ei. Hehpihna tawh i lesson te sim in ah ai kei leh media te in ah hong project sak un la. I kamlot ngah i vekpi in i simkhawm dia guai. Paikhiatna a lian 32, a neu 31 le 32. Media te nong project thei ding hi a, lesson bu pua lo kitam mawk in ah. I ngak laitakin a guai lesson a sim khate lak panin ah, tukal lesson simna lak panin ah ka thangah mahmahna hih mun hi ci a gen nuam i om kha dia. I lesson simna sung panin ah tha i ngah phadeuh, i thalak phadeuhna a gen nuam i om dia. Hih mun ka sim lian leh tukal sung ka lungsim hong nuam mahmah, ka lungsim hong lawng mahmah hi cih teci a pang nuam, a hawmsawn nuam i om dia guai. Om pha lo hi a, ai kei leh. Siamah nu maw? Siamah nu na, point khat nong gensak thei dia siamah. A tam khol, a tam lo maw? Point khat le na thangah na penpen. Hih mah thupi sa pen, thupi bel a vekin thupi gai ci ni maw, tua lak panin ah na lungsim hong lawng penpen bang hi ding hiam? Mosi in, i kam nga Mosi in ah, mipite mawhna na maisak kei leh, hong maisak, na maisak kei ding leh ka min, laibu sung panin ka min hong phiat zaw in a cih bangin Topa in eite a ding thumsak hi ngeungau cih tua in ah ka lungnuamsak, tua in tha ngah hi. Amen. Lungdam ei le. Khai le guai, i Lai Siangtho tungah hong om in ah i vekpi in ah kituak takin a simkhawm ni maw. Khat, nih, thum, tua ahih ciangin, tua ahih ciangin Topa kiangah Moses pai kikin, a la, hih mite in khialhna lianpi khat bawl khin uh a, amaute in amau adingin kham pasian khat bawl khin uh hi. Ahi hangin nangmah in tu-in amau khialhna maisak in, na maisak kei ding leh hong thum ing, nangma gelhsa laibu panin keimah hong paih, hong phiat mai in, a ci hi. I Lai Siangtho simna i biak Pasian in ah i vekpi tan dingin ah i lungsim ah hong hopih ta hen. Hih munah i et tak ciangin ah Moses in ah, i lesson sungah sim leng, Moses in ah giahphual sungah om lo hi ci. A paikhiat zawh ni 40 bang sawt khin hi. Tua sungin bang thu piang kimu thei hiam? Pasian mite in a Topa uh kiang panin paikhia uh hi. Khut tawh kibawl mite in a Topa uh kiang, sorry, khut tawh a kibawl milim khambawng lim bia uh hi. Na lamdang lianpipi a muh khit uh ciangin tua bangin siatna sung tung thei veve uh hi lo hi hiam? Ok, tua leh hih munah i lesson i gen nop in ah Israel mite in na lianpi tampi tak mu khin napi in ah Pasian kiang pan a lampial thei kik uh hi ci. Tua leh a beisa uh, amau i tua a lampialna uh leh a beisa a muhna uh koi thahat zaw hiam en khawm pak ni, dih ni mah leh. Hih thupiang ma in ah Pasian vangliatna a muh bang khawng a le. Ok, siamah, i zak theih ding in ah, guai a tangzang leklek khat hong kipan dih ve ua hehpihna tawh, khangno lamte, mic hong piaksak. Santuipi a kantan. Ok, siamah nu in ah santuipi a kantansakna mah leh. Tua zong na lamdang mahmah ci ni maw, vanglian mahmah ci ni. Ok, tua leh, hih tengah i phawk ding pen, Moses om loh kal ni bangzah sungah thupiang le tua pen? Ni 40. Ni 40 sungah thupiang ahi ve. Ni 40 sungah thupiang hi in ah, Pasian vangliatna a muh uh, santuipi a kantanna uh tawh ngaihsut leng guai. Koi vanglian sa zaw hia? A dang le Pasian vangliatna a dang a muh bang khawng om lai ding a. Mana zong khia lai ei. Mana zong khia hi lai ve. Bangmah sem lo, bawl lo a mah tawh. Tuikha tuilim piangsak ci lai. Tuikha tuilim piangsak a dang e. Sunin zong mei tawh hi lai. Sunin mei tawh, zanin meikhuang tawh. Koi tua zah taka vangliatna mu toto napi in ah Bang hangin ah ni 40 sungah a makaipa uh om loh laitaka, makaipa uh cih ciangin a makai om lo zong hi lo lai mate. Upa 70te zong om lai, Aaron zong om lai. Moses om loh ni 40 kikala bangci banga lam hi cih pial thei mawk uh hiam cih ahi ve. In, Israelte zong lampial zong sese cih ding pen baih mahmah mate. Ahi zongin limtak ngaihsun phakik leng, Pasian kiang pan i lampialna pen hih Israel mite a sangin na thuneu zaw thei hi ei. Hih munah bang hong phawksak hiam cihleh, Topa tungah i cihtak theih nadingin ah Topa hoihnate i phawkphawk kul hi. Bangci dai uh le, hih bawng milim pen den lam ciang zong kikum ni nah, bang Pasian hi ci uh le, bang hong cihsak pen hi ci le, Egypt gam pana hong paikhiatpih Pasian hi ci ta zen lai uh hi ven. Lungkham huai taktak ei mataw guai. I lungsim sungah tua ngaihsun kawm ni maw? Ok, bang hangin tua bangin siatna tungkik uh hi, tungkik uh hi cih thu siksan ding thu tampi om kha thei ding hi taleh, amaute in Pasian kua hi cih theihtelna nei lo uh hi. I lesson in ah a lampialna uh ahi thei thu a hang tampi tak hong gen maw? Number khatna bangci, amaute in Pasian kua hiam cih tel lo. Guai, hih pen thupi mahmah ahi maw? In, Pasian, Khristian ka suah dawh, ka kituiphum zawh kum 40, kum 50 a ci zong om khin inteh. Maw, kum 20, kum 30 a pha zong om khin inteh, kum 10 zong om kha inteh, kum 1 zong om kha inteh, kha 1 zong om kha inteh, a sawt nai lo zong om kha inteh. Tua in ah nang Pasian bang ciang thei cih hong khensatsak lo hi. Na nuntakna nang bangci ciang Pasian tawh tonkhawm cin hong telsiamsak zaw ahi. A thupi mahmah dan a ngaihsun leu cin guai. Den ah Pasian kua hiam cih a tel loh na a hang pen a lungsim uh hong lo cihna hi ve. San Tuipi kantan mukhia uh a, na lamdang tampi tak bawl uh a, Egypt gam pan amaute khualna tawh tampi tak na lamdang sem a, na bawlsak a, hih zahtakah a it Pasian pen amau tel sawm lo limlim tua hi ve a piahtana. Maw, i nuntakna Pasian i tel sawm ding kitangsam hi guai. Maw, Pasian kua hiam? Ka gen ciang, thu ka gen nak le ka gen theih zial. Pasian kua hiam cih hong kidot ciangin ah, Pasian pen van le lei a piangsak Pasian hi, tua khempeuh naupang nungawn in zong thei e. Bang thupi, Pasian kua hiam, ka tua cih laitakin ah hong tua cih. Aina, ka haksat hun in ah hoih ngiat hi ci a ka muh ngiat, ei i mimal in ah Pasian kua hiam cih i theih ding thupi hi. Maw, a banah a hang bang om lai hiam cih leh, cih thei thei lo uh hi cih thu kilang mahmah hi. Ahih kei leh amau ci le sa deihna, mihing angsung huaihamnate in Pasian bawlna lamdangte a muh uh hangin a nungta Pasian theihtelna ngahsak zo lo uh hi. Leitung lunggulhna le na khat peuhpeuh i deih luatna, ci le sa deihna i deih i ki-uksak luat tak ciangin zong i muh ding bang hong musak lo hi. Maw, ka gengen zel, a za ngeingei zong om ni nah. Zukham in ah kitom in inn sungah, inn sungah nate susia mang in ah, a zingsang ciangah a kitawh, kithuhilh in ah, ken bang mawhna nei ka ci lailai maw. I ngaihsun kha ngei na. Khat veivei ciang kitua ci hi ei. Maw, tua pen bang hiam khat in hong uk luat ciang i mit hong hum ta e. Thuman pen thuman bangah kimu thei nawn lo. Tua zong thupi mahmah hi maw guai. Thu i nget ciang Topa, thuman pen thuman bangin hong musak inla, thusia pen thusia bangin hong musak in cih zong thu nget huai mahmah gige hi. Israel mite in tua na mu kha lo uh, amau i lunggulhna in na uk kha maw. Pasian piak thuphate hangin lungdam thei lo uh hi kha mai ding hi. A ngah ding mahin kingaihsun uh hi kha pelmawh ding hi. Ngaihsun uh guai, hih zong thupi lua hi maw. Khat veivei ciang cidam taka i omna pen a lo thei lo, i ngah lo, Pasian in hong piak lo a phamawh cih khawngah kingaihsun kha hi. An i nek theihna khawng e. An nek ding i neihna khawng e. Maw, kum tam lamte na tel pha deuh ding hi ve. Aia, an lim mahmah hi mah taleh kine zo lo cih pen om thei hi ei. Maw, tuni-in ah an lim taka i nek, an nek a gilvah taka i ngah. Mi tampi takin an ne napi-in ka gilvah zo kei a ci tampi tak om hi ven. Aina, i huih dikte e leh. Covid lai-a hih huih manphatna pen tel pha deuh ka hi ve. Ko Kawlpi ahi leh pen oxygen bung a neute ngah nading pen nai 4 4 kilaing kha e. Tua pen nai bangzah sung kizang, nai 2 sunga bei ziau ahi ve. Tua pen sum bangzah kipia, honpi tak kipia kha lai. Nisimin i biak Pasian in huih i dik man hong la ding hi leh nak tam tung sin cia. Mataw guai. Tuni-in ah cidam taka Pasian min i phat theihna, biakinn i pai theihna, an i nek theihna, i nuihmai theihna cihte Pasian in hong piak loh a phamawh ci-in i ngaihsut het loh ding kitangsam hi ei. Pasian thupha i phawk siam ding kitangsam maw. Hih munah Israel mite na telkhial mawk uh ahih ciang tua in ah lampialsak hi maw. Mawhna in amaute theihtelna khaktan hi kha ding hi den a i cih mate. Mawhna khat peuhpeuh i ki-uksak tak ciangin ah i mit hong daltan a, bangin bang hiam cih hong telsak lo hi. Pasian hehpihna a ngah uh tampi om phial ta leh lungdam thei lo uh hi kha thei ding hi. Pasian bawlna lamdangte mangngilh khin uh hi thei ding hi. Ahih kei leh Aaron makaih siam loh ngawh ding i hiam? Topa in Aaron tungah heh mahmah a, susia ding dinmun ah a tung hi phial hi ci maw. Guai, hih Sabbath ni nitak mahmah pen bang le lak ding tampi tak om sa ing mate. Thu manpha mahmah. Tuni in ah nisim i nuntakna, ni khat, lasiamte bang ci, nisim in ah thupha hi a cih pen mate. I thuphate i zat siam ding kitangsam hi ei. Mi pawlkhat pen Sabbath ni off ngah ding lunggulh mahmah, thu ngen ngaungau, a ngah zo nai lo, nuntak haksatna tawh ngah zo nai lo ci ni maw. Ei pawlkhat in ah bang ci, Sabbath ni off ngah kikhawmin biakinn sungah hun bang ci beisak, phone tawh kiho, thu kigen kidong le bang ci, bangmah phawk tuan lo. Biakinn sungah na omna in Pasian in ah kikhawmteh ci-a min hong la ding hi lo ahi aw. I biak Pasian pen bang en Pasian ci le guai, lungsim en Pasian mate. Hih tengah i om ham, i lungsim mun dangah a om leh a kikhawm lo hi veve, hi ve hang. Tua ahih manin ah i nuntakna i ngaihsut ding tampi tak om hi. Israel mite i hawmthawh kei hang, Israel mite sang i suk zawk hun tampi tak om hi. Topa'n hopih ngiat ta hen. Sabbath ni nitak tawh kisai guai gen beh nop a nei i om dia, ahih kei leh kikup nop khawng. Behlap nop khawng e a nei i om dia. Israel-te pukna pen tua dan a milim bia pen a vek khempeuh hi lo hi ve mate. Pawlkhat bek hi in ah. Keima muhna a limlim in ah amau a pai, Egypt gam pan a paikhiat a zong pen, amau gentehna pawlkhat hi tulai dan a ngaihsut leh a nu a pate hang tawh maw, pawlkhat bel a paikhia a zui maimai om ding ahi ve. Pasian vangliatna, Pasian tua honkhia ding, tua Sabbath-te hong thei nawn lo in ah, ahi hang a kipaikhia ding ci makaite in cih tawh pum pai ci zo ni. Tuate pawl hi ding a ka um mawh ing. In amau lunggulhna taktak tawh Egypt pan a paikhiat nopna lungsim nei lo, Pasian om hi cih thei lo. Tua khit tak ciang Pasian i lamlah nading, Pasian muanna nei lo. Ahi hang a a innkuanpih a beh phung dang pai cia zuih loh phamawh, Jews mi, Israel mi hihna tawh zuih khiat loh phamawh. Tuate pen hua teng panin ah makai tua dan om loh tak ciang a, amau Egypt hun a om laitak ua pen ci ni, milim biakna khawng Sabbath cihte thei nawn lo, Pasian te thei nawn lo, amau milimte bia ciang tuate pawl in ah, tua dan ah, tua a lungkia milim, bawng milim bia lakah tuate pen kil kha hi ding hi a ci ding e, kei upmawhna maw. Tena i gen Pasian kua hiam cih thei lo e. Tuni na upna bang hang upna hiam cih i theih ding kisam hi e. I nu zuih man peuh, i pa zuih man peuh, i sanggamte zuih man peuh, ahih kei leh innkuan ah i zuihna ahih man peuh hi lo ding a, bang sem na hi, na sep pen bang hang sem cih i theih ding kisam e. Na up pen bang hang um cih kitheih ding kisam e. Mate, in tua khit tak ciang na hih kei ngaihsut tak ciang a vekpi in hi khin lo napi in ah, mihing pen i lungsim khat le khat kibang lo. Pawlkhatte pen man a sak le man a sak banga ding teuto om. Ahi na, pawlkhatte pen nu le pa cih bangbanga om. Pawlkhatte pen a hih buaihuai ei cianga, ei a nungah i nawngkai sang zui ziau ni ei a ci ziau hong pawlkhat om kha ding. Ahi zong a thupi penpen bang, thuman pen thuman i theih nak le hangsan takah i din ngam ding. Ei kia i hih le zong, Kamsangnu laigelhna bang ci, mi tampi, thuman tampi Pasian a zong hi lo, Pasian a et pen, thuman pen thuman banga ding taka, hangsan taka a ding ngam. Mawhna pen mawhna a min tawh a lo ngam kisam hi ci ei guai. Maw, thupi mahmah ding hi, lungdam mahmah e. Tua khit tak ciangin ah, Mark Finley i lesson kikupna sungah thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, hih munah a diakdiakin ah makaite a dingin ah bang thupi hiam cih leh, makaite in hih Mosi in ah a mite ni 40 a nusiat sungah a thupiang ahi ve. Makai na hih leh na mite cikmah hun in nusia ngei kei in. Maw, bang hang hiam cih leh makaite in ah a mite a makaih tak ciangin ah Satan hong pai in ah tua a makaih mite lungsim sungah a lungbuai theih nading uh na sem denden hi ci ei guai. Maw, innkuan sungah makai maw, pawlpi sungah makai maw, ahih kei leh makaihna khat peuhpeuh ah makai i hih nak leh makai dinmun limtakah i lak ding. Mate, makaite thupitna khat a thakin ah kiphawksak nuam a ci hang maw. Tua khit tak ciangin ah Sunday ni en to ni in ah, Sunday ni sungah guai bang thu kimu a le? Bawng milim a bawlna mate. Aaron in a makaihna. Pasian in Moses sam a, Moses tawh hun zang khawm hi. Moses in sun 40 le zan 40 sung Topa tawh hun zang hi. Israelte adingin hun saupi khat hong suak veve hi. A makaihpa uh om lo, a muh loh zawh uh ni tampi cing khin ahih manin lungkia in om uh hi. A lung uh duai zo nawn lo hi. Bit kisa nawn lo uh hi. Launa tawh kidim uh hi. Amaute in kimu thei Pasian bia in makai nei lo uh, makai in a nei uh hi. Tua bang Pasian in Egypt gam sung pan mun khempeuh ah om kawikawi khin hi ci. Kua hih munah tua mun lian i sim tak ciangin a bang kimu thei a? Israel mite i dinmun. Kua tungah kinga uh a le? Kua tungah kinga uh a le? Mosi om lo ci, amau le amau bit kisa lo ci mate. A kingak nading uh Pasian hi napi in ah amau mihing tung kinga mawk uh ahi ve. Mosi tungah kinga mawk uh ahi ve. Kingak loh nading munah i kingak tak ciang, tuni-in ah i siate, i pastorte, i makaite, i upate thupi thei mahmah uh hi. Ahi zongin ah bangzah takin a thupi phial zongin ah mihing mah hi lai ahih manin ah i etteh khak ding. Kamsang un bang ci, Counsel for the Church ah, leitungah i nuntak sungin ah i etteh ding, i mitsuan ding, etteh ding khat bek hong kipia a, tua in Jesu bek hi ci hi. Kua i kingak nading pawlpi mite tung maw, ahih kei leh tua hang, tua tung peuh maw, Sia Daniel tung peuh maw, Sia Thu Mung peuh maw, kua tung, kua tungah mihing tung i kingak loh ding kitangsam hi ei. Maw, Pasian tung bek mah i kingak ding kitangsam hi. Hih munah amau lunghihmawhna bang hi lai? Pasian in ompih cih mu lo ci mawk ahi ve. Lai Siangtho bang ci, thu um mite pen muhna tawh nungtate hi lo a, bang tawh ci le? Upna tawh nungtate hi zaw hi. Khat veivei ciangin i nuntakna thu ngen in ah Topa in ah hong dawng lo tawh kibang phial, Topa in hong awlmawh nawn lo tawh a kibat phial hun ciang nangawn in ah zong tua i upna in ah hong len geigai ding hi. Upna tawh nuntakna thupitna tua hi ei guai. Mitmuh hi sese lo mate. In, thu um mite lakah a kimu zelzel bang, ken lungsim takpi tawh thu ngen, aina, kei biakinn ah zong pongman kikhawm den, sawmah khat zong pongman pia den, thu zong ngen den, ahi hang bang hang ka nuntakna hih bang thu hong piang hi pong mawk ahi ve. In, tua pen le et kik leng, ken tua zah taka sem ing a, Pasian in hih hong phal ahih leh hong muang ta hi maw cih zawk ding pen kici lo, Pasian khawng kinuak thei. Pasian nuak ngei kua teng om? Ken zong nuak ngei. Pasian kinuak pian, kinuak pian in ah, thugen siamten bang ci, apple singgah a kung pan kia leh koi muat a? A gah muat maw, a kung muat? A gah muat lel ahi aw. Pasian khawng i nuak bawl a, pawlpi khawng i nuak bawl a guai, a muat ding ei hi lel kha ding hi. Maw, Pasian tungah i kingak mahmah ding, Pasian muanna tawh i sepna, na khat peuhpeuh sem a, lungsim takpi tawh sem a, Pasian muanna tawh sem a, Pasian deihna bang i nuntak ahih leh siatna i tuah leh zong hangsan takah i tuah ngam ding kitangsam hi guai. I thukim tam thei kha ngei. Thukim na hi uh hiam, thukim lo na hi uh hiam thei kha ngei na maw. A gen beh nuam i om nia, tua tawh kisai in ah. A behlap nuam ahi zongin ah, thangahna gen nuam ahi zongin ah. Om lo mate. Ok, a banah paisuk ni leh. Aaron in ah bawnglim biakna ah kihel kha lo hi. Ahi zongin a mipihte a makaihna ah Topa deihna bangin a makaih ding phawk lo hi. Topa muangin a om ding sangsikin a mipihte mai-ah thazawmin a om hi. Thuman lam a pom ding sangsikin mipite lunggulhna a lehzuih hi. A mipihte ngetna bangin kote mai-ah a pai ding pasian khat hong bawlsak in, ci-in a ngetna uh a sang mawk hi. Hih bang hilhna mawhna in ngaihsutna zong nei ngamhuai het lo hi. A mipihte ngetna a zui hi. Hih munah Aaron i thanemna ci ni maw? Aaron i thanemna. Makaih cih pen baih lo hi ei guai. Makaih cih pen baih lo. Mi khat mi nih, mi nga la, mi nga omkhawmin tua lakah makaih sep zong baih lo e. Tua hi ciangah Aaron i munah zong baih het lo ding cih kithei e maw? Baih het lo ding. Ahi zongin ah Pasian in ah, baih het lo ding ahih ciangin ah hong maisak ziau ning na ci lo hi ei. Lai Siangtho in bang ci, na thuak zawh loh ding mawhna hong tuaksak ngei lo ding ci ahih ciangah, Aaron in ah limtakin Pasian tung ci taktakin ding hileh, nial ngam, nial zo ding, makaih zo ding cih Pasian in thei gige ahi ve. Ahi zongin ah Aaron in bang ci, a hang bang hang thei lo, a hang mipite thu na mang ziau. Aina, Tua ciangin mihonpite in Pasian bawl nadingin a khamte uh van manpha nonote piaknopna lungsim tawh Aaron kiangah hong paipih uh hi. Aaron in tua bang kipiakna a kham kei hi. A piapia dingin a hanthawn zawsop hi. Tua ciangin khambawng lim a bawlna ah amah zong a kihel kha suak hi. A nung ciangin mihonpi in hih bangin a pulak uh hi. Israel aw, hih khambawng lim in Israel Egypt gam saltanna panin hong paikhiatpih hi. Guai, Pasian ading nathuai taktak ei mate sawsen. Pasian in tua zah a sepsak khit cianga milim bawl un a bang ci. Hih pen Egypt gam pana hong paikhiatpih Pasian hi ci sesen uh mataw. Mihing ngaihsutna in a sia lam zuih nuamsa ahihna lamdang mahmah hi lo hiam? Gamtat siatna sung kikalsuan kha pahpah hi lo hiam ci. Kha le guai, hih tengah Aaron i tuahkhakna tawh kisai a kikum nuam i om dia, a gen nuam ahi zongin ah, ai kei leh a tel nuam, a tel lo a om maw, ai kei leh a behlap nuam khawng i om dia. Aaron mun pen ahi ding mah hi peuh i ci hia? Nu Dim, nang bang na ci ngaihsut a? Aaron khialsa na hia, khialsa lo na hia? Kuan gen nuam guai? Hin Aaron bek zong hi lo in ah, a thudan tak a bel deih takin a en to ciatciat leng, Egypt gam panin a hong paikhiat ding laitak un ah, a tawm hong nungkik pak leng, zing cianga paikhia ding khempeuh ciaptehna, sisan tawh ciaptehna a om laitakin, Joshua in ah bangtung tengah sisan a tan laitakin zong, tua Nathan i zi bang Joshua i lawm ngaih nu ahi ve maw? Joshua i lawm ngaih nu hi in, amau nupa na leng zong a suahtakna uh pen Joshua in a bangtungah si a tatna hanga hong paikhia uh ahi ve amau zong. Egypt gam hong taisat theihna hang uh pen makaite in zong deihsakna taktak tawh a paikhiatpih uh hon khat om. Tua zong Pasian heh a khin cih pen thei ding. Hi in ka cihnopna in hihte pen i pawlpi sung khat peuhpeuh ahi zong, biakpiakna sungah zong siate, upate, makaite in zong mate, tua zong i lak ding hon khat om sa ing. Hi in ah, tua i tak cianga tua i Joshua in zong, Nathan-te zong, no zong na innkuan paikhia thei ding hi uh teh ci-in, aman a up loh pipi, a san loh pipi a, Nathan in zong a san loh pipi, Pasian pen a up loh ahi ve, a limlimin amah paikhia dinga kilawm zong hi lo ahi ve maw? Tua i takte a zi hanga amah zong suakta in, tua lai panin a Israel-te up khelhna zong, a milim biak hong kipatna zong tua pekpek pana hong kipan ahi ve. Tua hi cianga a bulpi taktak zong en toto ni ci lehang, Joshua-te tung mah zong a tu ahi ve. Tua hi cianga Mosi in ah, bang ahi a, i Topa aw, hih mipite mawhna na maisak kei ding leh tuuno laibu sunga ka min ki-at nangawn zong na na phiat in, a cihna tua dong a kawk ahi ve. Tua hi tak cianga i amau makaite zong mawh hi cih ken tua hong mu, tua hong behlap hong gen nuam ing ei. A mei le, a dang e koi a gen nuam i om lai dia. Siate lam pan e. Hih lai ah ken gen pang ning ei aw. Okay. Hih lai ah gen ding tampi om in mu ing. Tua bawng milim a biak pen mipite nget ahi ve. Aaron in zong kihel kha lo, ahi hanga mipite lungkimna zui ahi ve. Ngen lua cia tam ta cia maw, a kep nading maw, lungkim nading maw cia, amau control-na tawh cin mi zui, tua pen thei ding khat a makaite na hoih in hoih kei ta le, a hoih lo hileh mipi in ngen ta cia i gamtat pen tua pen khial ahi ve, kei muhna maw. Tua hin tua dana gamtat lo, thuman ah i din zawk ding nambat khat tua kisam sa ing. Tua khit tak ciangin ah, mimal kisukna hi lo maw, mimal kisukna hi lo, a beisa thu tawm khat gen lai leng. Tun tu laitaka zong thupiang ci ni. Kei bang kei lunglu, kei zong bel bawl suih uk kei maw, uk ina zong, et zong, uk, a suih zong bel uk ka siam lo hang ci ni. Ina tua dan khata a kilawm kei bang hi bawlung suih khawng zong pen maw, pawlpi min tawh kilawm sa lo e, a hanga khangno teng ina tua ci ngen ahih tak cianga tua ci i phal cih khawng zong pen ken lem sa lo e. kei muhna maw, keima mimal muhna tua khat ci ni. Ina Kawlgam a om lai ci ni. I pawlpi ina Christmas pen ei pawlte bang a bawl om, a bawl lo om zel ahi ve. A hanga i pawlpi in bang ci, bawl kei leng i khangno teng pen pawl danga tua ci tua ci pai ding ai cianga cih tua tawh hong bawlpih niang nuang e. Khangnote kepna dan khat a. Hong bawlpih niang nuang pongmawk ei tak ciang mipi, khangno teng kepna ci ni, tua tawh hih niang nuang ai tak ciang. Tua pen i bawl le limtakin bawl ding, Jesu suah maw, lungdamna maw ci ni, tua limtaka bawl ding hi lel in, bawl kei le zong bawl lo vet lel ding ina. Tua ka cinopna ngen ta ciang tua ci control-na ci khat a, ke khangno control-na khat a. Hoih le hoih kei ta le va hihpih cih pen ken lemsa lo. Kei hoihsakna, kei muhna maw, tua pen lem lo hi. A ci a tangpi ka kei nopna pen hong kingen ta, tua control nading, tua zong Aaron na mipite control nading ahi ve maw. Control nading ciang ahi nak le cia tua tawh amau lungkim ding bawlsak cih pen lem lo. Solomon in zong a zi tua milim bete amau a dinga Pasian tau khat ciat bawlsak aman lem lo e, tua tom gen la lem lo hi ziau. En mipi lungkim nadinga cia i hih limlim pen lem lo, thuman ah ding leng hoih zaw hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam e, a gen nuam i om hia guai, tua tawh kisai inah. Hih lian, a deihna lian kong kawk kha kei phial zongin ka lungsim ah om khat hong gen nuam. Tuan pupate le kamsangte sungah i sim cianginah milim, bawng milim a ngente pen a tamzaw Egypt mite, Israel mite a pumzuihte hi ci maw. Israel mi taktakte in tua bawng milim ngen khol lo zaw tuakinah Egypt mite, a veng a pam pai ahih ciang a veng a pam sep banga a sem ponga, a paikhia kha teng ci ni. In a Pasian a tel het lo teng mah in zong, bawng milim a ngen hi cih pen tuan pupate le kamsangte sungah na kigen. Tua khit cianginah Aaron in zong, a mipite kiangah a khamte a lak ding ciangin a pia dinga zong um lo hi ci maw, ka hi ve kamsang nun maw. Pia dinga zong um lo ahih ciangin a khamte hong suahkhia uh leh a cih ciang lawmte in milim na deih luai ciang piakkhiatna lam na hat mahmah maw. Inah amau i bangci dia Pasian a ding ahi lo, Pasian min tawh ahi lo lama i piakkhiat khawng ahi, bangci ding ia, leitung nate a i piakkhiat khak ding zong, i piakkhiatna tampi i ngaihsut ding zong tampi om maw. Tua khit ciang, makaite denai cih daninah Aaron pen mipi a lel makai khat hi ci, mipi kihta maw, mipi kihta. Ahih cianga mipi in a ngettak cianga, lau mai lel ci mai ni maw, lau mai lel ahih ciang mipi deih bangbang, bawlsak kha. Tua mah banginah, makai pawlpi makai sungah zong om kha mah ding. Ahi hang a thupi penpen inah innkuan makaih sungah zong mate i tate zong tua deih ing, tua hih nuam ing, tua hih nuam ing, tua deih ing, gentehna in puan khawng ahi zong, kizep dan ahi zong taten a leitung mite banga, gentehna in tun i Seven Day kizepna le leitung mi kizepna zong kibang lo ahi ve. Ahi hang i taten khang hun zui-a deih luai cianga, hong ngen ahih cianga, cipongin nu le pate in i piak, i kizepsak ahi zong, pai nading kilawm lopi khawngah i tate pen hong nget uh ciang a lawm a gual lakah zong khangual pha lo ding tawh kibang ahih cianga cih dan khawng tawh mate i tate i pattah khak a om tam maw, tuate khawng a pa kha tam maw. Makai i cihna munah pawlpi makai bek sukha lo dingin nu le pate hong sukha pha pai en pen ding. Bang hang hiam cih leh, pawlpi i cih pen mi tampi hihna hi inah, i innkuan panin pianthakna om le i pawlpi a piangthak, i innkuan panin kikhalna om le i pawlpi a nuam. Ahih ciang, hih makaihna ah nu le pa ading tavuan lian mahmah tam maw. I tate i makaih dan Pasian deihna le deih lohna penah i tate i lungnopna lel, lungkimna lel hi lo ding. Tua ciang dena ka cih tuan pupate le kamsangte sungah Aaron inah Mosi a om lo hang lam tawntunga Pasian ompihna teng pen tel hi, tel mahmah ahih manin tua in Pasian thuphate sut kikkik hileh hih Egypt mite, Israel mihonpite pukpih lo ding hi ci maw. In Pasian thupha sutpihpih kik hileh ci ahi ve kamsang nun maw. Tua mah bangin eite zong inn sunga nu le pate inah i tate Pasian hoihna sutpihpih kik ding i tavuan in mate Pasian hong itna sutpihpih ding, Pasian hong kepnate sutpihpih ding hi hang cih nu le pa inn kim, inn bul kim in nu le pate i tavuan ahihna tua kiphawksak nuam hang. Lungdam ei le. In dena siate i hong gen themcik ken i muhdan hong hawmsawn pak ning inah. Inah hih limtak i ngaihsut tak ciang inah Egypt gam pan inah Israel mite a paikhiatpih ding tak ciang Pasian in sawl thu khat bang hiam cih leh Israel mite Egypt gam sungah Pasian a mute zong tonpih ding ci ei ve maw? Hi in. Hih Paisan pawi ah zong Egypt gam mite sisan tat a om leh amau kihonkhia ci ni maw? In tua munah dena bang le makai Joshua in deihsakna tawh a paikhiatpih pen khialhna hi cih pen khialhna a bat hang ken bang dana mu zaw ken deihsakna a mu zaw e maw? Topa Jesu nung hong pai lai inah Topa Jesu nung a zui pen mi nam tampi tak om e. A mawh zon nuamte zongin zui. Aina, a um taktakte in zong zui. A minthan mana a zui zong om. Aina, ai kei min zui tak ciang a zui zong om. Ahi zongah tua a zui khempeuh in bang mu? Pasian i vangliatna mu e. Ahi zongin ah piang, Jesu sang ding maw sang lo ding cih pen kua tungah kinga? A mimal tungah kinga. Tua hi tak ciangin ah tua pen limtak i ngaihsut huai mahmah ci ni maw? Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sungah tuni-ah i nuntak zia Lai Siangtho sungah a kigen lo thu tampi tak om in ah, tuate lak pan ah bang i phawk ding kisam hiam cih leh a thugui paizia khat i et ding kitangsam sa ing. Na khat peuhpeuh pen khangno ahi zongin ah, nupi papi ahi zongin ah, Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo in a val lua maw cih lo siah bel kei bang san theih huai sa ing. Ka cih ciangin ah pawlpi sung pen upa bek kihi lo e. Naupang zong om, aina. Tua khit tak ciangin ah khangno zong om. Tua khit ciangin ah nupi lai, papi lai cih zong om. A khangham zong om in. Tua khempeuh a vekpi ah i huam ah i theihsiam ding kitangsam e. En khat veivei ciang upate na, ei upate i muhzia bek tawh kici nuam kha. Ai kei leh khangnote in amau i muhzia bek tawh ci nuam kha e maw? A huampi ah i kingaihsut kei leh innkuan sungah a neu pen pan a u pen pa pen zong in ah i vek a i kitheihsiam ciang innkuan a nop mah bangah i pawlpi paizia zong tua pen i telsiam ding cih tua hong gen nuam ing maw? Kikumkum leng tampi tak om ding ciang tua pen khaktan phot ni maw, i lesson a pai ni maw? In ah kamsangnu laigelhna hih munah Aaron tawh kisai bang thu gen hiam cih leh mihing in eima lawhcinnate hangin nuam in pawi a bawl nuam mihing i hi hi ci. Tua bang thu sungah a tualbual mite in siatna khat khit siatna khat sungah a nungta mite hong hi uh hi ci. Hih tungah nuamsak, gualnopna a lauhuaina hong gen ei maw? In tua bang hun ciangin, tua bang hun ciangin thuman thutak kiptakin lenkip ding, khensat siamna le maingal takin a mainawt ding i hi hi. Israel mihonpi in mittaw thuman muhtelna a nei kei uh hi. Ahi zongin Pasian tungah a ap ding sangsikin tua launa panin thuman lampial mi hong suak hi. Topa a kihtak ding sangin mihonpite a kihtakna hangin thuman lampialpa hong suak hi ci maw? Aaron tawh kisai in ah, Aaron tawh kisai in ah, thuman sangin ah mipite a lau luat manin ah mate. Khat veivei ciangin ah mipi deihtelna thupi hi i cih hun tampi tak a kizat hun a om hang. Pasian deihna tawh a kituah loh tak ciangin ah mipi deihna i zuih loh hun zong a kisam hun hong om veve ci ni maw? Tua pen mihing khat ciat in ah ngaihsutna i neihna, khentatna i neihna i zat siam ding tua mun hong hi ta hi. Mate, mimal khat ciat i deihtelna ci ni maw? Ok, Monday ni a paito ni in ah milim biakna le a siatna ci in ah hih sim nawn kei ni, hun tam bei in ah milim biakna a siat huaizia bang ciang tun a le? Hih Israel mite in milim hong bawl tak uh ciangin ah Pasian in ah bang hong khensat a le? A vekpi uh a that mang ding ci mawk ta hi ve. Pasian muhna milim biakna bangzah takin ah bangci ding le thupi, a hoih lamah thupi hi lo maw? Thulian hiam ci hong phawksak sa ing. Maw? In, hih ci ngaihsut leng bawnglim bawl in a bia ziau hi lel lo maw, tawh kibang. Pasian muhna ah bangzah takin ah na sia hiam ci hong kilangsak ci ni maw? Mi khempeuh a vek a itna tak tawh Egypt gam pan a lakkhiat, a paikhiatpih hi napi in Pasian bangci thah ding khensat mawk hi ven. Bangzah taka na sia hiam cih kimu thei maw? I hih munah i lesson in bang hong gen nuam hiam cih leh milim i cih pen bang ci a le guai, a gen nuam pak i omna kammal khat tawh. Bang pen milim kici le, milim hih tat tung i koih a, a mai-ah i biak pen milim maw le? Pasian tanga koih, Pasian sanga i thupit zawksak khat peuh pen pen milim hi pah ziau ei guai. Maw, Pasian sanga i thupit zawksak limlim pen milim. Ka lai sai guai, i lungsim sungah milim bangzah om tam maw? Sia Thang Khek, nang a bangzah om a? Tam ngel in te mah tawh guai. Tam ngel in te mah tawh. In, tua in bang kiphawksak ding, nisim in ah Pasian mah thupisak nuam ing ci i kiphawksak kei leh tua milimte in mun hong lala ding hi ziau e. Maw, Pasian in Israel mite Egypt gam pan paikhiatpih a it mahmah ahi hang, milim a biak tak uh ciangin ah that ngam ahih leh nang zong hong dawm tuan het lo ding hi ei. Kei zong hong dawm tuan het lo ding hi ei. Mate, hih munah tua pen thupi sa mahmah ci ni maw. In ah ka sim nop in ah, lungsim sungah ngaihsutna tawh ahi zongin, gamtatna zia le tong tawh ahi zongin, milim biakna in Topa tawh kizopna kisiasak a, siatna sungah hong tun, hong kiatsukpih semsem hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah, mihing in ngaihsut siamna nei hi mah taleh, tua siamnate in siatna lam hong tunpih pahpah hi ci. In, Pasian in thupha la a om ahi ve mate, Jesu maw a thupha, koi zaw tel ding na hiam mate. Pasian en, mi khat vei siang, guai Pasian in ah thupha hong piak lohna, thupha bang hang hong pia lo ahi tam i cih zelzel zong en leng, mi pawlkhatte thupha kipualah thei hi ei. Pasian in thupha hong pia in tua thupha pen i Pasian hong suak thei e. I milim hong suak thei. Tua hi tak ciangin ah milim biakna pen kidophuai mahmah hi. Milim biakna cih tak ciangin ah milim bek biak ziauna hi lo a, i lungsim ngaihsutna, hazatna maw, muhdahna maw, ahih kei leh ukluatna maw, aina, ahih kei leh deihluatna maw cih khawng a kipan i milimte, a thakin ah ei le ei kidot ah, a banban ah i paihkhiat ding kitangsam hi maw. Milim khat peuhpeuh pen, milim i neih nak leh tua in ah Pasian tawh hong kigamlasak hi ci ngiat hi ei. Nisim in ah tua pen ei le ei i kidot ding, mimal kim ciat i hanciam ding ci ni maw. Hih tawh kisai behlap nop i nei dia guai, milim le siatna tawh kisai in ah. A behlap nuam i om hia? Om lo mah de, i om kei leh, Tuesday ni pai ni maw. Amau le amau a kisusia ci maw. Hih munah, i lesson i gen noppi in bang hiam cih leh, Pasian in a susia hi lo zaw a, Israel mite in ah bawng lim bia a hong om tak ciangin ah, Pasian kiang pan hong lampial tak uh ciangin ah, amau le amau a kisusia uh hi ci ei guai. Maw, khat veivei ciang Pasian kimawhsak pongmawk, a taktak a Pasian pen thuman ahih cianga, thuman tawh kizui a amah a gamtat, amah i hihzia in ah, thuman tawh kituak a gamta, a thuman lote, a thuman loh thaman a thuk hi lian mawk ahih cianga. Hih munah Pasian in Israel mite a thah sawmna zong pen Pasian khialhna hi lo zaw, Israel mite amau le amau siatna a kitunna hi mawk ahi ve. A kisusiatna hi zaw mawk hi. Maw, in ah, hiah, thupi ka sak khat pen bang hiam cih leh, milim i cih in Pasian bia loin na dang khatpeuh i biakna le tua milim a suak hi pah hi ci. Pasian dinmun a luahna khatpeuh in milim hi dena i gensa ci ni maw. Biak ding lopi khat, biak ding lopi khat i biakna in milim hi. Milim in ngaihsutna, na ciaptehsak vo guai. Milim in ngaihsutna hun, lungsim khempeuh hong hup khin hi ci. Maw, Pasian sangin tua bang nate in hong huzap a om leh tua in milim hi ci. I lungsim ngaihsutnate khempeuh zong hong luah thei hi. I muh bangbang kisun hi ci. Pasian tawh nuntak khopna sangin nuam na sak zawk a om leh milim biakna hi ci ei. Maw, Pasian tawh, huai hi bel, kei zong hong lawng kha mahmah ci ni maw. Biakinn a kikhawm leng, tuni hun zang pa sawt taktak ei ci. A sawt penpen le nai 3 zong kigen sam lo hi ven mah tawh guai. Ci mai ni maw. A sawt penpen le nai 3 zong kigen sam lo a. Bawhlung en numeite mawhsak kei pongmawk ning pasal zong tampi tak om ci ni maw. Series khawng bang en le bang ci. Zan tawntung ihmu lo a en zo ahi na. Nitak nai 10 pan kipan zingsang khuavak dok en zo nai bangzah. Nai 6 nai 7 bang ahi ve. Cim lo hi lai ahi ve. Nasep ding om kei le en beh ding hi lai. Ahi na. Papite le bawhlung kikhop ding khat guai tuni, kikhop ni lem kei in ah, i vai khat om in ah, i kikhop ni pen 11 hi lo ding, nitak nai 3 pan in ah, nai 7 ciang hi ding hi ei ci leh, kici ngeingai ding ahi ve. Ahi na, tua pen nitak hun sung hi bek lai ahi ve. Bawhlung sui ding bang ci zingsang nai 3 ngak zo hi ve hang. I thupi sak bang hiam maw? Nop i sakna pen Topa omna mun mah ahi ding thupi hi ei guai. Na nopsakna mun pen Topa omna mun mah ahi ding kitangsam hi ei. Maw, in ah, Khrist om nading munah kiphatsakna, kiliatsakna, angsung khualna, huaihamna, sum le pai, thuneihna, TV, guihtheih khamtheih, zu le sa tawh kidiahna, a a siangtho lo ngaihsutna, nu le pa mawhna lam hong tunpih thei van le nate, ci le sua gualnopna, nasepna, kimawlna, innkuan, video game, zipai van leina, politic, music, za le min deih luatna cihte milim suak thei hi. Hih munah ei a diakdiakin ah ei Seventh Day Adventist ten i thupi ka sak politics lamah ei pawlpawl kha zong tampi tak bang le kidiah in ah a tawptawpna ciang lamet lo a kampau mukpau cih khawng zong hong tun om thei ahi a guai. Hih gamvai zong bel kidophuai mahmah ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah numeite bang hi leh zi paina in ah shopping uk lua cih khawng. Na khat peuhpeuh guai, a khempeuh ah kidop ding na hi mate. Tuate khempeuh in ah milim hong suak thei hi ci. Hih tawh kizopna i pulak ding tampi om hi, bei lo ding hi ci maw. I genkhak lo zong tampi tak om. Pasian mun hong la, i zongsatna a hoih lo khempeuh, Pasian lamah hong hatsak lo khempeuh maw. Milim biakna in lauhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua in i nuntakna buppi hong kisiasak hi ci maw. Gamtat, khuahekna, ngaihsutna, mi tawh kizopna dongin ah hong khel thei hi ci maw. Zongsatna pawlkhat nidang a phawyuai mahmah in ah lawmte tawh kithuah leh nuam a sa mahmah pen, video game hong uk luai ciangah mi tawh kikhawl zong nopsa nawn lo ahi na. Amah bek om nuam, gentehna pak hong piakna pak hi guai. Cih dan maw, in hong laih thei hi cih kiphawksak nuam hang maw. Hih munah kisiatna hong tun leh tua hang, tua hangah hong kisia hing ci hi lo zaw ah ei le ei mah a kisusia gige i hih lam kiphawksak ding thupi maw. Gen beh dom om dia guai. Om lo mah de, a om kei leh i hun tawm ahih ciangin ah Wednesday ni paito ni maw. Topa hehna. Guai, Pasian heh thei cih limlim i ngaihsun kha ngei na. Pasian hehna le eite i hehna bang a kilamdang tam? Sia Thang Khek, nang khat hong gensak sin aw le. Pasian hehna le ei mihingte hehna bang kilamdang ahi a? Pasian hehna pen bel leitung bup sia thei, mihingte nuntakna bei thei maw. In mihing hehna ahih leh bel Pasian kiang pana hong pai i ngah ding thupha khaktan thei maw. Tua ciangin tel ing ei. Pasian hehna pen nak vangliat zaw mahmah hi cih khat maw taw. A dang e kuan gen nuam lai? Pasian hehna le mihingte hehna bang kilamdang hiam? I hun tawm ahih ciang guai hong gen ziau ning ei. Pasian hehna pen a thuman hehna hi maw. Pasian a heh tak ciangin a bang hangin heh hiam? Thuman lo ahih manin heh hi. Nang le kei siatna hong tun ding ahih manin a heh hi. Maw, siangtho lo ahih manin a heh hi. Ahi hang mihingte i hehna bang, i angsung deihna i ngah loh ciang kiheh hi ei. Aina, angsung theihna tawh kidim zaw ci ni maw. In Pasian i hehna pen saupi etna tawh hehna hi a, mihingte hehna pen bang, tomkal, tomno sung bek etna tawh hehna na hi thei hi ei. Made, a kilamdanna i theih ding ci ni maw. Pasian hehna pen a siangtho hehna ci ni na. Pasian hehna pen dena Sia Thang Kheng cih bangin ah lauhuai mahmah hi maw. I vekpi in ah hong susia ding hi, hong susia zo ding hi made. In hih munah Pasian bangzah tak a heh phial zongin ah Mosi in ah a na thumsak tak ciangin ah Pasian a hehna daisak kik hi made. Bangzah takin ah Pasian a heh hang a itna zong na lian veve hi cih hong phawksak sa ing maw. In ah Pasian langdo dingin mipihte a makaih khat hong suak hi ci, hih munah Aaron i khialhna mah hi maw. Milim biakna in kitheihmawh bawlin zuaukhem tawh melh dingin a ngah. Aman milim bia in ah, tua pen amah le amah kiphelh nuam lai e. Aaron pen maw, hong lem khin lo ci ni maw. In ah hih munah thupi i sak bang hiam cih leh, khat veivei ciang Aaron in ah mipite thu a man ziauhna in ah mipite khempeuh a si ding dinmun le amah mah a si ding dinmun hong tun thei. I gamtat ziauh, i sep ziauh khat in ah bang e a, a gu na khauh mahmah thei made. Tua pen i kidop mahmah ding kitangsam sa hang maw. In ah Thursday ni a tawpna ah mawh thumna ci in ah Mosi in ah mawh a thumsak tak ciangin ah thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, ka min na gelhna panin ah phiatkhia in. Guai, ei e le i tate i tute a thuman loh ciang bang ci, thuman loh tak ciang bang ci, sisuk pulsuk vo khawng peuh kici thei mah tawh nupite. Makaite le i pawlpi in hong langdo tak ciangin ah bang ci i hia? I pawlpi nuak maw, i pawlpi paisan maw, i pawlpi engbawl maw, ahih kei leh Mosi bangmah in ah deihsakna tak mah tawh i thumsak. Ahih hang hih munah i theih ding bang kitangsam hiam cih leh, Mosi in ah Pasian kiangah hih amaute na thah sangin ah ka min na lakhia in a cih hang, a paisuk ciang bang sem a le guai? Heh lua kisa suangtum deng kha mai ve maw. Hih munah makai khat i nasep hong kilangsaksak ahi ve. Bang hiam cih leh deihsakna neih ding, itna neih ding, tua mah banga thuhilh ding kisam veve. Maw, siatna pen thuhilh ding kisam veve hi ei. I neu lai-a hong tawng lote pen hong it kisa ahi na. Hong taiseh lo, sang bang kah leng, engsa khong bawlseh kei leng bangmah hong cih lote sia thunua, sia hoih kici pong mawk e maw. A taktak ha, a taktakin ngaihsun kik leng a hoih cih pen taina mun kitangsam a taite, a taite. Male, in, a hiang mi pawlkhatte cianga kong deihsak hi ci napi in mipi muhna ah tai thei male, tua pen pholak hi zaw mah tawh. Deihsakna pen bangci, mi muh lohna ah deihsakna tak tawh kithuhilh ding ahi na. A bulpi pen kibang kisam, itna le deihsakna kitangsam hi ziau ei guai. Male, Mosi in ah a mipite tungah bangzah takin ah a heh hang Pasian tiangah ama i nuntakna tawh laih ngam itna nei, tua bang makai kisam hi. Makaite i biak Pasian a thakin hopih ngiat ta hen maw. Hi in ah ka siapa un ah bangci hiam cih leh, Mosi in ah thukham 10 suang a den khapna zong pen limtakin a ngaihsun pha kik hi leh, a heh mana a deng hi cin kimawhsak hi ci. Ahi zongin ah Bible scholar khat in ah bangci hiam cih leh, Mosi in ah Israelte mai-ah thukham 10 a denkhiatna a hang pen bang hiam cih leh, a hehna sangin ah bang hiam cih leh, note in ah Pasian thukham 10 hong pia a, note tungah hong pia, no hih ci gamta na hi uh leh a kimanna om kei ci-a lei-ah a denna hi ci hi. I man kei leh a kimanna om tuan lo hi. Ahi na, i zuih kei leh a kimanna om tuan lo hi, cih khat mah tawh. Mawhna thumsak cihna tawh kizui in ah i gen theih pak tua teng hi in cin, hih a tawpna pen thupi sa ing. Mosi in a mipihte mawhna pua dingin Pasian tungah a ngen hi ci. A tawpna ah Khrist in i mawhnate hong puakhiatsak hi. Koi bangin hih a lamdang thu in i lungsim hong tuam hiam? Mawhneite adingin Pasian hong itna thu bang hong hilh hiam? Hih munah Mosi le Khrih pen hong kigente mah de. Leitung mi khempeuh a si ding hi napi in ah Pasian in ah kei, Topa Jesu in ah kei hih mun, amaute takin ah si ning hong kipiakkhiatna hong langsak hi maw. Guai, hih tawh kisai in ah gen beh nop i nei dia? I vekpi in ah i mangngilh loh ding, i mangngilh loh ding bang hiam cih leh, makai hi kim i hi maw. Makai. Innkuan sungah makai. Lawm le gual sungah makai. Pawlpi sungah makai. Ahi na, i nuntakna ah a makai. Hi in i makaihna sungah itna, deihna, deihsakna, lainatna i neih ngiat ding, tua in ah i mai-ah i makaihsak ngiat ding, tua in thupi ding hi ci gen nuam hang mah de. Behlap nop nei lai dia guai, i hun minute 4 om lai. Aw, siapa, okay. Ken tawm hong behlap ning aw. Dena Sia Lian tawh gen pen mah de. Ina, dena a cih mah bangah a mimal lam hi lo in ah, i gen nopna bang om hiam cih leh, Pu Zo Siam in ah nunga hong gen a, a limlahna bang ci hiam cih leh, siampi khat in ah naupang khat pen tuan cil in ah tuan lum e maw. Tua pen mi thahna hi in ah, Sabbath ni a van na a kisam neu khat, a leipa, a leinu khat i mawhna pen thukham palsat tuak ahih teh kibang hi, ci e ve maw. Ina, serious taka la leng zong a kibang suak e maw. A hiang i mihing i moral mind a ngaihsun leng zong pen, aw, hi lam, tua hi leh kei zong Sabbath ni a palsat den, a mi that den kai va ci leng zong i hihna ciang a serious lama mah ne, i Pasian thukham zui nuam lama i ngaihsut ciang ina zong ahi mahmah i ve maw. Ina pawlpi pen a hoih pena a kalsuan nuamte ina i gente zong pen khelhna khat zong om lo ka ci nopna hi maw. Gentehna, tun gentehna ina, Christmas bawlnate, mate, tua hi kei leh nu ni pa ni bawlnate, ahi zong ina pawlpi activities a tuamtuam zong om ding e maw. Tuate a pen, a phatuam ngai zaw deuh ten group a kikum leng maw, thu tam peuhmah a hiang. Hih pen Topa ina a hoih penpen ina i deihna om ding, pawlkhat ina hua a thanemte ahi zong ina na na telsiam ding cih dana a om toto hi maw. Ina, bawlung suihna zong tua kandah khat a om e maw. Gentehna ina Seven Day te ina, exercise pen cidamna hi ina kithupisak ahi ve maw te. Kimawlna zong kithupisak ei. A hiang i main theme pen bang hiam cih leh kamsang nu mahmah in zong kidemna pen aman, kidemna, kitelkhialhna le mate kisiatna zong om cih hi ina, tua dana a thu thuk taka i ngaihsut cianga pen, support huai lohna ciang om e maw. Ahi hang ina, pawlpi khat i kalsuanna Aaron pen siampi hi ina, Aaron i khelhna pen siampi in ah kul kei ci le pen ahi thei ziau ding ahi ve maw. A hiang tu hun ciang in ah pastor nih i om a le zong pen i thu zong kituak lo thei lai ahi na. Tuate church board zong om lai. Tuate ah bangci diam cia i gel kholh khop zel om e maw. Tua hi in ah gentehna in ah a siapa pen makai i cih ciangah a siapa bek hi lo, dena i cih ah innsung makai om, pawlpi makai teng om, church board makai teng om. Tua teng in ah i gel i ngaihsutna khat om in ah, ka ngaihsutna hi lian kei ven, ahi hangin ah a tamzaw i makaite in lungkim ahih teh cih dan khawng ah zong i zuih tohtoh kul e maw. Bek tham lo in ah tun kimawlna bang pen ko bang siate bang pen maivom liang a a va pai ahi ve maw. In ah gualnopna lam sang a i khangnote bang a ci diam, mate lawmta, gentehna a ministry lam mate amau i bang khat kilawmtakna lam a zang a hiam, kimawlna le thusia le khat le khat a kisia diam cih teng tawh zong a kinungzui a maw. Ci dan e, i lungsim a tua a bang khat ten ah pawlpi pen smart takin a pai ni ci a lunggulh om ding a, ei tua ciang pen kipawlkhopna ahi ven. Thanemte ahi zongin ah tua bangin ah ki-en ding ci ahi zong mate i muhna pen hong kibang ding. Himah le pawlpi cih pen tua a kibang lo teng a kigawmkhawm hi a, hong damdam in ah hong kisek ding a mate, hong kising ding a, a citak lote bel damdam a hong kia ding. Ahi hangin ah tua lak panin ah en a field tuamtuam pan ci mai ni maw, tua teng pan a Pasian thu a biakinn hong tun theihna ahi zongin ah i pawlpi hong it theihna ahi zongin ah tua teng lunggulh a, a ciang a ciang panin ah na a kisem khawm hi ci maw. Tua hong gen nuam ing leh lungdam. Kha le lungdam le guai, tuni lesson kikupna hong kihel mimal kimciat biak Pasian thupha hong pia hen la, kicin lahnate kitheisiam in ah, kilawm lo i sakte zong kimaisak in ah, ngaihdam mawk kikoihsak in ah mate, a thupi a thu manpha i kikupte a nuntakpih zo dingin i biak Pasian in i vekpi thupha hong pia ta hen. Lungdam kohna khat nei pak ni maw. Kong biak uh Topa Pasian, nong ompihna hangin ah lesson kikupnate nong gualzawhpih lungdam ung. Ka zuih uh, ka kikup khak uh thu manphate a zui zo takpi ding nangman thupha hong pia inla, Israel-te i tuahkhakna panin ah a thu sinto in ah nangmah lamah a thuklut semsem, a picing semsem na tate hong suaksak in. Nong ompihna hangin lungdam ko in ah, hih thute ngen in ah kong kiko uh Topa Pasian. Amen. Lungdam ei leh. Lesson makaihsak Sia Hahang hi ta leh a kihel a ngai mimal kim Topa in ah hih lesson tungtawn in ah hamphatna khat tek hong pia ngiat ta hen. Tu in ah Sabbath School sangnaupangte tung panin ah Pasian kam ngah genna le ama min phatna a banban in ah ngaikhawm to pah ni.